Ministra Saúde hamutuk ho Ministru Justisa hala'o lansamentu ba atribuisaun legalidade patrimóniu imóveis rai no uma. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha kuarta-feira, loron 28 fulan Jullu tinan ne'e. Ministru Justisa Tiago Sarmento hateten, atribuisaun ne'e ba instituisaun hotu, maibé balun mak hetan, ne'e objetivu atu asegura instituisaun ida-idak nia mapa. 2003, ba iha Lei númeru 1 de 2003, bens imóveis aplika, em vigor, depois no instituisaun ida ruma hetan atribuisaun husi Ministériu Justisa. Ida-ne'e objetivu atu asegura para depois instituisaun ida nia mapa. Tanba iha tinan kotuk, dia 28 de novembro de 2022, Ministériu Justisa emite tiha ona sertifikadu títulu na'in ba rai, bahasa sertifikadu hak milik. Ne'e serteza tiha ona. Tanba seguransa rai ne'ebé pertense ba Estadu, mas sira ne'ebé pertense ba individuál partikulár, tinan kotuk Ministériu Justisa atribui tiha ona, emite tiha ona, três munisípiu, tuir uma guideline, sertifikadu hak milik ne'e sai tiha ona. Ne'e kontinua nafatin. Pedidu ba Diretór Nasionál Terras Propriedade, bele prosesa. Ao mesmo tempo, ne'e, ao mesmo tempo, tenke regulariza tiha, i atribui tiha fatin hirak, rai ne'ebé Estadu hirak ne'ebé, instituisaun hirak Estadu uza. Ministériu Justisa agradese tebes, tanba hetan pedidu formál, i orienta kedas ba Terras Propriedade no Kadastru para levantamentu hamutuk ekipa rua identifika. I ha'u sujere ba Ministru, sujere se bele klínika, ospitál hotu iha munisípiu, postu administrativu, suku, se karik tama dadus kompletu, ba iha kadastru terras para bele levantamentu hamutuk. Entaun, oras ne'e, ema malu rai maka'as. Tanba problema, emite ona sertifikadu títulu na'in ba rai, sertifikadu hak milik, ne'e disputa komesa maka'as. Ema hahú hatene katak rai komesa iha seguransa, iha serteza. Tanba rai ne'e, ba iha nia sertifikadu, nia iha direitu atu goza, i nia bele hasai rai ne'e folin, tanba ekonomia, fatór ekonomia no sosiál tan. Nune'e provoka ema hadau rai. Iha tinan kotuk, Ministériu Justisa mós atribui ona sertifikadu títulu na'in ba rai, no ba sertifikadu hakbiit, ne'e serteza ona kona-ba seguransa rai ne'ebé pertense ba Estadu no ba ema individuál. Enkuantu Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo informa, sira identifika ona rai, atualmente Ministériu Saúde halo hela konstrusaun ba edifísiu fasilidade saúde, postu saúde no rai balun ne'ebé komunidade oferese. Prontu, ami hala'o tiha ona servisu ida-ne'e, identifika tiha ona rai sira ne'ebé mak atualmente Ministériu da Saúde hala'o hela konstrusaun edifísiu sira fasilidade saúde, postu de saúde, ida-ne'e la inklui de'it konstrusaun sira foun nian, maibé konstrusaun sira ne'ebé mak iha Indonézia nian, iha tempu portugés nian, no mós rai balun ne'ebé mak komunidade sira atribui, oferese ba ita. Entaun, iha modelu tolu ne'ebé maka Ministériu da Saúde la'o tuir, para haree tuir ne'ebé, halo sá rai ne'e na'in ba Ministériu da Saúde. Ami-nia diresaun hala'o ona servisu ida-ne'e, ohin ami iha 174 fasilidades mak ita identifika, no iha sertifikadu ba rai. Entaun, rai ne'e ita-nia, só ministru dehan ne'e rai sertifikadu ne'e kuandu iha ona, rai ida-ne'e na'in ona ba Ministériu da Saúde. Ida-ne'e. Agora, kona-ba fasilidade portugés nian hira, ida-ne'e ha'u hatene portugés nian hira. Maibé se karik dehan iha postus de saúde, entre 174 postus de saúde, ou fasilidade de saúde ne'ebé mak iha mak entre sira mak iha konstrusaun sira uluk portugés nian, prontu, ida-ne'e atribui mós ba Ministériu da Saúde. Karik Sua Exelénsia, ida-ne'e husi munisípiu ne'ebé ne'ebé? Aileu, Suai, Ermera, iha munisípiu haat. No durante iha ninia mandatu, iha rai lubuk mak komunidade oferese hodi halo postu saúde. Enkuantu husi lansamentu interna iha munisípiu 13, ne'e iha fasilidade saúde 159, no lansamentu esternál ne'e iha munisípiu haat, mak hanesan Aileu, Ainaro, Covalima, Likisá, ho totál fasilidade hamutuk 174. Reportajen Epifania de Carvalho, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha Hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.